En esta escuela se forman maestros y maestras de éxito porque tienen un principio elemental, tienen pasión por las cosas que hacen. Hoy, 23 de noviembre del año 2017, conmemoramos el 147 aniversario de la Escuela Normal Miguel F. Martínez, centenaria y benemérita. En estos momentos me voy a tomar el privilegio de encender la fogata que representa la llama del conocimiento, representa la luz de la inteligencia, la paz en el corazón y la fuerza en la voluntad. ¡Viva la Normal Miguel F. Martínez! Enseguida nuestras autoridades, encabezadas por nuestro director, además del ingeniero Rodolfo Tito Martínez Tijerina, subsecretario de Desarrollo Magisterial, y nuestras autoridades presencian precisamente el encendido de esta fogata. Vamos a pedirle a todos los alumnos, tomen la precaución pertinente, retírense en un margen, por favor, lo suficientemente, ya que esto puede causar un flamazo. Vamos a evitar cualquier accidente. En estos momentos nuestro director se encamina al pebetero, de donde tomará la llama, encenderá la antorcha y con esto ahí se dirige precisamente a donde se encuentra No me